An aton oras, an gayuhan Clodualdo's Place, Flags Dental Clinic, FB Agrivet Supplies, APR Rice Mill, APR Copra Buying, and APR Meat Shop, David Kyle Glass and Aluminum Supplies. It's a minute after 8 o'clock. Night Express. Inform the people. Balita, sakob ngan gawas han municipality han Dagami. Serbisyo publiko, panawagan, istorya, politika, hulagway hit kabarangkayan. Night Express Inform the People. Pag-iistoryahan, chika-chika. Lots of fun and surprises. Ngan damo pa nga iba. Ngan yana, an iyo kaugot, Captain AR. Hi. Hello. Good evening. Kumusta na kamo, Pilipinas? Luzon, Visayas, ngan Mindanao. Of course, in the northern and solid north, sa bayan ni PBBM, naimbag na rabii. Labi na an aton mga taga Baguio City, an aton mga taga Ilocos Sur, Ilocos Norte, sa lahat ng panig dida ha Northern Luzon, solid north. And of course, an aton mga kasangkayan dida ha Southern Luzon, ha Bicol, ha Kabikulan, an mga Uragon, an mga Magayon, maray na banggi. Ngan kaupod liwat an aton mga kasangkayan ha Mindanao, an aton mga kapatid na Muslim, salam alaikum. And of course, an aton mga kapatid na Muslim. Oho, magandang gabi, maayong gabii kaninyo tanan diha sa Mindanao. And kaupod liwat an aton mga kasangkayan dida ha Western Visayas, ha Sugbo, ha Cebu City, mga Bisdak, Bisayag Dako, maayong gabii kaninyo tanan diha. Ngan kaupod liwat an aton mga taga Eastern Visayas and Region 8, where I belong. Mga taga Tacloban City, mga taga Leyte, maupay nga gab-i ha iyo ngatanan, maupay-upayan. Uy, aday konsehal, ha? Ngan kaupod liwat an aton mga 65 barangays han Dagami, Leyte, an aton mga taga LGU han Dagami, maupay-upayan nga gab-i ha iyo ngatanan. Hinaot unta nakapangiklop na kamo, nandidiskanso kamo. Ha? An aton mga empleyado, ha? Mga kan mayor, vice mayor, mga member han SB members, Sangguniang Bayan han LGU han Dagami, Leyte. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan, an aton gihapon mga OFWs, magkadurulain nga, uy, labas ng mundo, ay, labas ng mundo. Labas ng Pilipinas. Ha gawas han Pilipinas. Good morning, good evening, and good afternoon. Kumusta na kamo? Oh. And it's 8:05, ha tagayuhan na Clodualda's Place. Clodualda's Place. Relax, unwind, and let the island charm do the rest. Escape to a piece of paradise. Clodualda's Place is located at Barangay Odoc, Marabut, Western Samar. And for more information and reservation, please call Madam Madet at cellphone number 0917-321-7531. Clodualda's Place. A place to be happy. And kaupod liwat an FB Agrivet Supplies. An FB Agrivet Supplies, amo nabaligya hin mga agricultural products. Sugad han fertilizers, pesticides, livestock feeds, ngan para niyo mga manok. Ngan an mga pets, dog food, cat food, ngan pati an mga paragbulang naton, ha? Especially kan sir. Kompleto an NFB Agrivet Supplies, an mga bitamina han iyo mga igburulang nga manok. O, para makusog pumukpok. Oo, an FB Agrivet Supplies, amon namumutang nga Highway District 2, han Barangay Lapu-Lapu, han Dagami, Leyte, Philippines, and owned and managed by, oy, a good friend of mine, an akon katropa, hi Kapitan Dim Dumduma, and of course, hi Madam. Okay. And yes, oo, kompleto daw, kompleto an FB Agrivet Supplies. Kaupod liwat an APR Rice Mill, an APR Rice Mill, amo napalit hin humay. Oo, ngan maupay nga presyo an pagpalit nira. An iyo humay, ngan nabaligya gihapon nira hin bugas. An APR Rice Mill, napalit gihapon an iyo mga lubi. Oo, pwede kuhaon, pwede deliver. Ngan magsasabot na la kamo hiton presyo. And kung makabuhay-buhay ka na, pwede ka liwat pumalit hin fresh meat. Fresh meat. Ha APR Meat Shop. An APR Meat Shop, amo namumutang APR Building, han Real, corner Real ngan San Jose Streets, han Dagami, Leyte, Philippines. An APR Rice Mill, APR Copra Buying, ngan APR Meat Shop amon gintatag-iyahan ni Sir Kapitan Arnold Pongos Regis. And of course, kaupod liwat an David Kyle Aluminum Glass Supplies ngan services offered, na-fabricate, na-install, ngan na-repair an iyo mga sliding doors, an iyo mga windows, screen doors, ngan na-customize gihapon nira an iyo mga door and windows, and many more. And please call 0969-036-2602 and 0953-476-4010. And David Kyle Glass and Aluminum Supplies, amon gintatag-iyahan ni Sir, the fabricator himself, Sir Melchor Patag Seno. Ngan nagkaupod liwat, of course, an Plug Dental Clinics, an Plugs Dental Clinic, amo namumutang in front of GB Hotel, corner Juan Luna and Imelda Avenue, han Tacloban City, for your dental problem. Ngan asikasuhon kamo dayon han mahiyom-hiyom nga doktora, Doktora Susanet Ortega Mendoza. Ngan kaupod an Flag Security Agency for your security needs. Pakadto la ha Flag Security Agency ha P. Burgos Street, han Tacloban City, Philippines. And pakig-istorya la kan Sir Antonio Araneta Mendoza kung gusto gihapon nimo mag-security guard. Okay? It's 9 minutes after 8 o'clock. And of course, kaupod ngay-an an Mayor Jingle Sudario, Vice Mayor Bunny Bardillon, and member han SB, Sangguniang Bayan han Dagami, Leyte, Philippines. And this is Captain AR. Magkakaurusa kita tubtob alas 9 dinhi, aton taramdan, inform the people. Okay. Kumusta naman kamo? Miyerkules yana. Miyerkules kita yana nga adlaw. Ang bilis, ano, ha? Malaksi iton panahon, malaksi iton usa ka bulan, diri la ginkakapira, labi na iton semana, kon ikaw in busy. Pero waray ka ngani ginbubuhat, ta waray, ginkaiha iton oras. Oo, di ba? Okay. And shout out, pangumustahan na kita sa aton mga issues. Gihapon hi Rogelio Morabi naghiling-hiling, hi Sir Edgar Ortega, Hi Salvacion Bertulfo, kumusta ka na? Hi Glenn Gutierrez, oy, kumpareng Glenn Gutierrez Kabidog. Hi Michael De Paz Solidor, an akon inaanak. Hin-o pa ba an iba kanina? Otro la pagpa-shoutout kay kanina nagpapakabuhi pa kita. Adi gihapon hi Lita Leonen Bardilion. O, ada gihapon hi Jethro James Dumduma. Adi gihapon la kumpare Neron Lombre. Kumusta ka na, sir? Okay. And, aba, ano, may-ada naman kuno kabag-ohan dida ha munisipyo hiton Dagami. Ha? O, may hanakap ni Mayor. Adi gihapon hi Magcure, kumusta ka na, Magcure? Hi Tinoy Adonis. Kumusta ka na gihapon? Ngan, o, an aton mga kuan ngay-an, ano? An aton mga paragbinagol. Inin, panguan na kamo hin permit. Oo. Para magkamay-ada kamo hin resibo. Kay kun di, bangin may mga order tikang ha munisipyo para kamo makakuha, ha? Makaapi kamo kun ano nga rigo-digo dida ha munisipyo. Ada hi Dog, ano ini? Don Hogland. Adto may message adto hiya. Ano ba adto? Can you please, ano to? Did anyone find my wallet? Sabi, nasiring hi Don H. Hogland. O, an iya kuno wallet, may nakakita ba hiton iya wallet? Nasiring hi Sir Don Hogland, usa ini nga foreigner. O, kun nakakita man kamo hin wallet, ha? Alayon na la, inin ig-uli adto hiya ha ginarona. O, hi Don Hogland, ig-inform la hi Ma'am Annie de la Cruz. Bangin ito kuno nga imo wallet an nakatara, kuan kuno didto ha Ginarona River. Oo. Asteria Kahindig Ibanez watching. Oo. Sir Don Hogland, how are you? Hey, Kap, good evening. And shout out han Kapitan Alan Ordobes. Nagtatagay-tagay hira ha ira balay yana. Salamat from Palos 22. Ay, satod Kapitan Alan Ordobes. Maupay nga gab-i ha imo. Kumusta na kamo dida? Oy, di na maiha, magbabarangay election, SK and barangay elections na, no? Han November ada, ayo, siguro mag-interview kita buwas hiton aton taga-Comelec, ha? Para masayod gud kita hin maupay parte hiton pagtaga-tiarabot nga SK and barangay elections. Oo, adi gihapon hi Cayetano Sito, Kabidog Lamosa. Ano ba yan? Ala ba? Ala ba ay? Ano ba iton nga imo account? Duro man hin kahalaba, kahalaba. Anak, naintindihan la, Kabidog Lamosa. O, kanina, kumusta naman an iyo adlaw? Siguro iton iba dida nag-iinom-inom. Nagtatagay-tagay, kay baga maragkutay, ano, mauran-uran dida ha Dagami. Kumusta na kamo dida ha Dagami? Mauran-uran kuno, salit nagtatagay-tagay hira. Ala, tagay daw ak niyo. Adi gihapon hi Manager Alexander, ay, Kapitan Alexander Mercadal Buliser. Kumusta ka na, sir? Permi ni busy. Ini nga akon par. Ito niya grocery. Oo, kompleto, ano, ha? Bangin gusto niyo mag-loan, umutang hin cellphone, pag-iistorya la kamo. An DNG Gadgets, pinaagi kan Sir Alexander Mercadal Buliser. Good evening, sir. Pa-shout out an family ko from Opiniano, Bayona, Annalyn. Hi, hi, Ma'am Annalyn. Kumusta ka na? And kumusta an aton mga paragbulang? Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Ba, nahagip hi sir. Na-camera an usa nga vlogger. Niyan na la. Kamo gud. Adi gihapon hi Beautos. Beautos Kabindog. Hi! Hi, Beauty. How are you? Kumusta ka na? Adi gihapon an akon dada. Oy, hi Ante Luling Loreta Karian Sabuad. Kumusta ka na? Belated happy birthday. Adi gihapon hi Karen Fredo. Ay, di pala may nagtawag, mga, may nagtawag taga Kalipayan nga kapinayara di nagkaagi nga mga dagko nga truck. 10-wheeler truck, tapos an simunod kuno pick up. Bangin, ano, bangin escort. Bangin escort, ha? Ba man an akon sangkay, diri man nabiyahe mga sugad ani. Iton iya mga truck, sugad ani nga mga oras. Oo, tawaray. Ngan Meredith Daso Campuzano, ada gihapon. Hi Mari Fe Daso Alporte, good evening, Captain Air, watching from Babatngon. Good evening po, shout out Barangay Tuya, Dagami nga nagsisisirom la kay waray street light. Oh, hin-o ba ito niyo kapitan dida ha Barangay Tuya? Alams na. Waray kuno street light, bangin utdan kamo. Di ngani, bangin may guba liwat. Ha? Sting? Oo, kay ro pala nira. Nagsisisirom kuno hira ha Barangay Tuya. Okay, oy, Kapitana, nagsisisirom kuno an Barangay Tuya. And by the way, mga kasangkayan, iton akon program, bangin kamo masisina ako, nabibido, kon ginpapasamwak ko man an mga dapat igpasamwak. Oo, kay iton content iton akon program, ha? To inform the people, ha? Inform the people kon ano it mga nanhitabo dida Dagami, oo, ngan dida iton mga paghagrani nga barangay. Ayaw kamo akon kasina kay amo iton content. Ngan waray ko hini, ha? Inin, waray hini siring nira kay sinhulan. O, waray, ha? Waray nagsusuhol ha akon. Diri ako sweldado iton gobyerno. Ha? Inin, iton akon mga viewers la, iton akon pinaka, ada ngani hira nalilipay na ako iton. O nga ada hira. Oo, pero kon pag-iristoryahan, waray ko ini, may-ada ha mga sponsors la. Pero waray ha akon politisyan nga nagpapasweldo. Ha? Alit bisan hin-o kon anong mga akon ginpapasamwak, ginpapasabot, labi na iton mga nagsisend ha akon ngadi, inin, pero ginpapanginano anay iton amon staff. Oo. Ha? Oo, waray sapayan it amon lugod kuan, ha? Internet, it amon wifi, may-ada lugod iton, ha? May-ada iton na-sponsor iton amon wifi. Oo, ha? Oo, sa ini hiya nga doktora. Oo, amo iton hiya it sponsor iton amon wifi. Okay, good evening, Captain AR from Meredith. Good evening gihapon, Meredith. May-ada na ba niyo dida tubig? Oo. Ha, may-ada na ba? Hinaot unta sarahid na kamo may mga tubig dida. Ada gihapon ni Rosalia Cornista. Kanina, no, nanatag liwat an DTI. Oo, Department of Trade and Industry, nanhatag dida ha gym han Dagami. Oo, hin mga goods worth 10K nga ipanirinda. Oo, mga kape, noodles, mga panakot, ngan kun ano-ano la. Pero an nagkatatagan la hini adton mga small, ano ba tawag ito, na mga sari-sari store, pero may-ada mga lisensya. Amo iton kinahanglanon May-ada mga lisensya niyo iton iyo mga tindahan o mga small business ba? Oo, mga hinin iton nga sari-sari store, diri an sira-sira store. Ay sus, niyan pa mga alas 12 na si Meredith Daso. Aba, daw, ano, tama gud man, magkaka-anemic kamo. Captain AR, kalbo ka man ngay-an, maiha na. Oh, amo ini tunay nga Captain AR. Kursunada ko la, waray pagkalo, ha? Maupay nga gab-i, sir, Captain AR, pa-shout out. Pa-shout out naman ha Barangay Ormucay, from Abrilio Boco Daso. Oy, kumusta na aton mga taga Barangay Ormucay? Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Kumusta na kamo dida? And of course, an aton mga taga Paraiso. Uy, Kapitan Leslie, ha? Ha Paraiso, baga, diri na gud baga nakigkuruan. Nabibisi ada, ano? Oo, shout out ha am. Matawa-tawa ka gud la na sige Misa Toscano ni Balisa. Oo, ay, kay amo gad iton. Kinahanglan, di ba? Inin matawa-tawa kita. Oo, ayaw kita pagpadara hin mga problema kun ano-ano la. An imo sangkay pa, ano, an imo sangkay nga, ano ini, mayana na panahon, waray kita, ano, pagkikita, hi Dodong, ay, Doding Medino pa. Pa-shoutout kuno na sige Bogs, Bogs. Ay, Doding, Doding Medino, an akon kausad to. An amon ini driver, an nakada ba kami ha Aguado, Malacañang, an driver han namon service, kan, an nakada kami kan nawara Governor Kokoy Romualdez. Alright. Kumusta ka na? Ay, no, otro naton an panhatag, ano, han DTI kanina hin mga paninda, mga goods worth 10K, kinahanglan ngay-an may-ada kamo lisensya. Oo, ha? Kompleto kamo, amo iton ginaaro. Bangin it sunod manhatag pa, salit panlukat kamo hin lisensya. Oo, dida munisipyo. An mga sari-sari store. Oo, baga, it's so okay na gud, ano, ha? Baga okay. DTI region an nanhatag hini nga 10K worth hin goods ipanirinda. Oo, thank you so much, DTI region. Okay, ngan, oo, sinisiring ko pa, Year of the Fire Horse kita yana, ano, ha, demands action. Oo, salit dida ha munisipyo iton Dagami, bangin kamo baga inin nagpapausa nga may nagkamay-ada man hin kabag-ohan na. Oo. Good evening, Captain Erpa. Shoutout han Tobias family, Barangay Kabuluran, from Meredith Pamor Tobias. Good evening from Chris Mary Mendoza. Year of the Fire Horse demands action. O, amo na iton yana, nagkakamay-ada na hin baga action na, ha? Transformation, ha? For everyone. Oo. Siring liwat hiton mga, an iba dida, an mga, inin, siring patawag kuno ha ira, lowest mammal. Ay, gad, diri gad lowest mammal. O, ito an mga aton mga nangaglilimpyo hiton sakob ngan gawas hiton munisipyo, baga, malimpyo na kuno hiton munisipyo. Kay may iba na. Diri kay maagahon, naglilimpyo. Oo, tapos mabalik ha ira balay, ma-time in la, kahuman, mauli. Pero yana iba na. O, permanente na aada. Kay iton municipal general services, may-ada naman nakapot. May-ada na ha ira naggagabay siring pa, ano, ha? Oo, diri na yana baga nagsaslang la, nagsasasarang. Oo, kun hain ka naka-assign, ada ka CR, adto ka merkado, Oo, manlilimpyo. Kay amo gud man iton, kay bisan didi ha Metro Manila. Oo. Inin 8 hours gud man iton. Oo. Aada ka gud iton opisina, ma-break ka la alas 12, mabalik ala 1. Oo, ayaw iton niyo igsubo, ha, nga nangagtratrabaho na kamo. Oo, pero di ba, ada pa, waray pa gud pag kinkukuan pa iton, ginkikita pa siguro iton kun ano ba iton maupay para ira. Oo, an mga pa-relax-relax, baga ira na iton uso. An mga ginpipiraw, nanhingaturog tungod an tugnaw han opisina. Adan usa dida ngani ha assessor ba? O an nasipatan, oo. Nasipatan han inin, nasipatan han camera. Nakaturog, ha, during office hours. O, ambot aton kumbaga ano na. Kay siring pa nira, kay baga nanhiara ini han una pa nga mga panahon. Yana, diri na, magkakamay-ada na hin baga kaibahan. Oo, di ba, siring ko ha iyo nga bangin kamo panikalasan. Kay hadto na siring la nira, buotan gud man ni Mayor, kay di kami ginlalabtan. Oo, salit yana, baga may kaibahan na. Oh, idol, nasingit para. Ano man, para? Salit inin, ayaw niyo kasubo, ha? Baga relax la, relax. Diri iton. Trabaho lang, walang personalan. Siring pa iton aton General Services dida. Adi gihapon ni Mano Boboy, MHPL, kumusta ka na? Maupay nga gab-i, Mano Boboy. Adi Abrilio Bocodaso, naghiling-hiling gihapon. Oo. Kanina, liwat mga kasangkayan. Oo, ha? Ay, oo. An akon gin-share ha iyo an usa nga, uy, usa nga government employee. Ha? Oo, usa pa gud ini nga iya nga head of office dida ha LGU. Oo. Nasipatan sakob han bulangan, cockpit arena. Oo, dida ha LRAC ha Palo, Leyte. Oo. Nasipatan han usa nga vlogger. Oo, ada kay diri ito naton masasayop iton vlogger, kay content iton iya vlogging, ha? Inin bulangan. Oo. Nahagip han camera han vlogger ini nga government employee, usa nga head of office han LGU. Oo, ba kay napago pa kuno na 10,000, 10,000. Sakob ini han cockpit arena, ha LRAC han Palo, Leyte. Oo, igindidiri, ah? Oo, igindidiri iton mga government employees, mga government officials. Pagsulod han mga bulangan o cockpit arena, bulangan hin manok. Oo. Oo. Yan, kinahanglan ini may-ada mga administrative liability. Oo, diri ko na la ini igkukuan kay diri man ako abogado. Oo, ha? Iton abogado la ini iton maaram. Dida ha kuan, pwede gihapon ini patawag iton atensyon ini nga ano ini, usa nga head of office, head of office ka pa gud, ha? Ini na, ako di kini magkukuan kun ano kay iton abogado it maaram ini. Oo, pero first offense ngani kuno ire-reprimand la, oo, magtatulong ngani, ada kay inin, diri na nga aton pwede, ha? Oo. Basta may-ada iton niya administrative liability. Oo, bangin ini hiya, oo, kun ikatulo na, matanggal. Oo, salit, ano ini, may stalker. Stalker kuno ito hiya, Captain AR. Di nga ako maaram. An manahatag ngay-an han aton papremyo, ano, ha? An Annabelle Travel and Tours. Yes, oo. Gina-own and managed by Annabelle Creo. An aton own, our very own Annabelle Creo, nga adto ha Hong Kong. Oo, daho, idol. Sige, Farah. Daho. Ada man, ada man dida. Ada man iton akon, ano, ada man iton akon wall, iton akon Facebook. May video, oo, may picture gihapon. Diri ko na la ngangaranan. Oo, basta ada man. Iton video itself, magsusumat kon hin-o ito hiya. Okay? Iton mga abogado na iton maaram kon ano iton maupay para iya. Oo, siring pa ngani iton iba, labi na iton mga JO. Paborito ini niya iton mga JO. Ha? Diri baga maiha-iha an pagod ini magpakasweldo intawon iton mga JO. Tungod kuno iniha-iha. Tawaray, di ba? Ada iton maaram la hini, iton civil service. Oo, ha? Inin may pahabol pa gud ngadi. Diri ko na la babasahon nga tanan kay baga bangin hiya masaktan. Oo, diri ko na la, ayaw kay baga personalan na ini. Basta gindidiri hiton mga hiton government officials, mga government employees, nga sumulod hiton mga huyguan o mga casinos. O diri gad iton mahimo nga diri ra sumulod, diri la natatimingan. O ini hiya, natimingan la ini nga naigo han camera han vlogger. O diri ta la ini masasayop iton vlogger kay amo iton content iton iya vlogging. Katuyo man la ini nga nakadto ka iton sakob. Oo. Ada kay siring pa niya didi kay waray man ito, waray-waray man la iton kuno niya, diri na iton baga, liwat, ayaw. Inin diri na iton natrabaho hin maupay iton iya trabaho. Liwat. Ayaw, ayaw. Tungod, damo kuno iton kamanukan hiton nga igburulang. Ada kay waray na iton niyo labot, kay personal na iton niya. Iton gindidiri man la iton pagsulod iton cockpit arena. O, bulangan, di ba? Di ba, Hilrael? Makuri pa gud kuno ini hiya kay duro iton baga ka-istrikto. Oo, tapos hiya ngay-an kuno aray dun gihapon. Idol always watching. Na si Omi Kabidog, Radam, always watching, ha, labi na nga magbabarangay election na. Mind setting, ha, Omi, ha. Adi gihapon hi Marion Pasagi, naghiling-hiling gihapon, kumusta ka na? Sir Marion, maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Oo, basta gindidiri ini, inin, di gad ba, pero kay baga English. May-ada hini, baga, diri gud mapuyde pagsulod iton mga huyguan, diri gad kadamo iton mga diri la natatimingan, amo gud la. Oo, diri la iton natatimingan iton iba. Government employees prohibited in a cockpit arena. Uy. Ina, oo. Yes, kuno government employees are strictly prohibited from entering, staying, or playing in cockpit arenas. Oo, this prohibition based on several laws and circulars in the Philippines, including a code of conduct and ethical standards of public officials, oo, and employees, Republic Act 6713. Iton abogado, iton makag-esplikar hinin maupay kon igreklamo ini hiya. Ha? And various presidential directives and circulars. Ba, uy, total ban on entry. The mere presence of entry of government official or employee in cockpit arena or other gambling establishments like casino is considered conduct prejudicial to the best interest of the service. Mamay, o, di ba? Uy, naintindihan niyo? Dili gud ngay-an pwede, ano, ha? Ini hiya, pero kay makarit man ini, diri iton, waray hini baga, atak masisiring, no one is above the law. Pero ambot kon maaram ini hiya. Maaram ini kay ini, may-ada ini gihap kuan nga abogado. Oo. So, napago pa gud kuno hin 10,000. Wow, ha? Sana all. Oo, salit, sir. Inin, may-ada pa man nimo duha. Oo, baka duha, inin tulo pa. Oo. Watching, nasiring hi Deborah, Pipinas, watching kuno, watching. Oo. So, amo iton mga kasangkayan nga usa nga head of office naigo han camera han usa nga vlogger, sakob, ha? Sakob han bublangan. Oo. Ambot ha, kanina may bulang gihapon kuno ha Burauen, ambot kon nakadto. Absent ngani, bangin nakadto. Ha? May-ada ka ada, sir, stalker, ano, ha? Sinunod-sunod ka, ano? Oo, ada kay reprimand pa man la iton kay first offense pa man la iton, salit reprimand pa la iton. Adi gihapon ni Sir Paulo Manso, maupay nga gab-i, attorney. Ini, makagkuan ini, Sir Paulo. Ay, maaram gihapon ini iton balaod. Ako baga, nagbabasa-basa la ako iton balaod. Para baga diri gud kita baga maduruhan hin kauwat. Baga duro gud an iya baga pagpago, 10,000. Ada, inutro ko, diri iton masasayop iton vlogger, kay amo iton content iton iya vlogging. Bulangan. Oo, di ba? Sabungan. Oo, para sa iton akon, inform the people. So, gin-inform ko kamo nga amo it iya inkit-an didto han bublangan. Inutro ko liwat, ha? Waray ko mga kinakarawat nga monetary. Ha? Tikang hin imo hin-o man. Oo, ha? Nga politician. Secret. Secret. Ano ba yun? Good evening, Captain AR. Ang gwapo mo ngayon. Yan ang tunay na Waray-Waray buhok, Waray-Waray, Waray-Waray buhok. Alagad, Jaime. Jaime Campuzano Esperon. Oo. Ano nga department ito, Captain AR? Nasiring hi Ike Bayona. Niyan, iguhuring ko na la ha imo. Iguhuring ko na la ha imo. Ha? Ano ba kuno ito nga Captain AR? Kadamo it mga kay ini-inform the people lagi. Ha? Basta waray la personalan. Walang personalan, trabaho lang. Oo. And then, ano ngani iton, inin Captain AR? Ginoo. Ano ba? Hain ka kuno nakuha ni, waray ko gad sweldo. Dada, nagsisime na ko la baga. Pakabuhi ay legal. Idol, kon makit-an ha motel, bawal ba gihap? Nga nasiring hi Para. Ay, iba na iton kon adto motel, kay diri na ngahaw iton pwede, kay private iton. Diri iton pwede nga kuan, kay private na iton, pribado iton. Iton bublangan, publiko iton. Ayaw gad ha motel. Alagad sa motel, sa hotel ay, sa hotel may, ano, rehistro pa. Sa motel ay diretso na. Ayaw na kita iton, sakob iton motel o hotel, ha? Bawal yan. Oo, ha? Di ba, Kapitan Arnold Reyes? Kay di ba, inin, mga kasangkayan, inin government official ka ngani, government employees, usa ka pa gud nga head of office, usa ka nga susbaranan, oo. Igindidiri iton balaod nga bawal sumulod, ayaw pagpirit. Pero kay, amo iton Pinoy. Bangin la iton ibaton la iyo, magbubuot kamo. Ano, para liwat di ka makatalapas, sir, pag-resign. Bublang idol, ha? Lagi daw. Iba iton nga bublang para. Ikaw, good. Iba iton nga bulang. Oo. Iton derby, derby iton kun hotel. February 14 may derby, oo. Amo iton may kuan, may derby. Oo, February 14. Sakob iton motel, iton hotel. Oo, amo iton derby, February 14. Di na maiha. Oo. Pagbalon na kuno han kape. Pagbalon kuno hin robas la. Para makusog kuno it pukpok. Kita. Kung ano, kung manok, di ba, di. May-ada man iton ha kuan, ha FB Agrivet Supply. So, may mga bitamina para iton manok. Dida liwat ha, dida ha, ano ini, ha Mercury Drug, may-ada gihapon bitamina. Then robas. Kaya ito nga, angan ada kuno hin kape. Ano, sir? Ano, Kapitan Arnold Reyes? Ano't gamit ito? Pero, ayaw la liwat kamo, ha? Kun mabulang kamo hotel, ayaw kamo iton may tag-iya, ha? Iton waray tag-iya, ha? Kay bawal iton kun iton nimo liwat dadad-on, iton imo kabulang may tag-iya, ayaw. Oo, ay, ada gihapon hi Eileen Carian Ortega. Ayaw. May-ada ngani tag-iya, ayaw. Bawal yan, bawal. Matugnaw iton im bungkog. An aton oras, 43 minutos na naglalabay han alas 8, hatag ha iyo han Clodualda's Place, Plugs Dental Clinic, Plugs Security Agency, FB Agrivet Supplies, APR Rice Mill, APR Copra Buyer, APR Meat Shop, David Kyle Glass and Aluminum Supplies. Okay, dinhi la gihapon aton taramdan, Night Express, inform the people with Captain AR doing the job for you until 9 o'clock. Ano naton, Sangkay Bong Medino. Ana permi ini na nahatag han aton papremyo na aton hula-hula. Pero yana, ngada han Biyernes, inin hi Annabelle Travel and Tours. Oo, an sponsor na aton papremyo. Adi gihapon ni hi Don Decades. Okay, kumusta ka na, Don? Hoping nga gab-i ha iyo ngatanan. Dida an mga taga-Dagami ngay-an, mga taga-Sawang, kumusta na kamo? Oo. Idol, anay. Ano ba? Ano ba ito sinisiring naman ni Farah? Idol extend, patawala. Bangin kita maglangdos, oo. Basta mo iton, kun may February 14, may derby. Oo, iton dada, iton waray tag-iya nga manok, ha? Delikado ka kun baga may tag-iya iton manok nimo nga dadad-on. Diri ngahaw iton pwede. Ha? Ba man ni sir? Iya. Oo. Kabulang hadto manok. Ano, Richelle Giban, good evening po. Nasiring hi Richelle Giban. Hi, Richelle. Kumusta na? Long time, ha? Long time no see, ha? Adi gihapon hi Odi Budoy, he's watching. Nangumusta imo hi Michael? Michelle. Uy, kumusta liwat an aton mga nangagiinom-inom dida, nagtatagay-tagay? Maupay nga gab-i, labi na ha mga barangay. Nagtatagay-tagay hira samtang kuno nagkikita. Layaw daw kuno iton cup kon waray tag-iya, nasiring hi Butch BJ Orcado. Ayaw. Iton single. Karuyag single. Single. Di ngani, pwede gihapon single mom. Single mom. Oo. Tapos, single dad. Oo, di ba? Oo, tapos kalbo. Amo, labi na kon mga kalbo kuno, ha? Kay basta kalbo. Alams na. Ginaw. Basta kalbo kuno, gwapo. Yep, kuno na busy na si Rochelle. Oh, you're so busy, ha? Uy, oh. Pastilan, ano? Ano man, kumusta naman kamo? Makusog na it awas ito iyo mga tubig? Ha? Nakapanhugas na ba kamo ito niyo mga pinggan? Ngayon kung ano pa nga mga hugasan dida, ano, ha? Oh, yung mga pinggan, yung mga baso, mga kutsara, nakapanhugas na gad kamo, ano, kay mga makusog-kusog. Pero dida ha Madiwadiw kuno, nasiring hi Meredith, baga, inin, alas 12 pa man kuno. Kay ano daw la, ano? Ano daw la ito, LMWD? Ha? LMWD ngan Prime Water. Kay ano man nga diri sarahid nga iton iba may turo, iton iba waray. Ada pa iton alas 12. Na nga nagkaka-low blood na iton iba nga mga konsumidor iton tubig. Alayon na gud kita, ha? Di ba, Ma'am Nelia Almarines? Ikaw, Ma'am Nelia, makusog na ba it tubig niyo dida? Ha? Labot kan JR Camposano kay waray pa awas ngadi ha amon, nasiring hi Hel. Oy, hi Kagawad Hilrael han Barangay Abaca. Mamay, waray pa awas. Okay. LMWD, Barangay Abaca, waray pa awas. Oo, didi ha Barangay Maliwaliw, waray pa awas. Iton Sawang, ambot kon sarahid na. Oo, kay may nagkuan ha akon. Naturo na kuno iton iya upat nga faucet. Iton iya upat nga gripo, naawas na. O, baga, o, diri na la. Diri na kuno, diri na baga iton awas iton pusoy ni Budoy. Makusog na kuno. Makusog na, pareho kan itay. Good evening, Captain. We are watching from Zambales. Nasiring hi Bemi Nabig. Uy, Bemi. Kumusta ka na, Bemi? How are you, Bemi? All right. And kumusta naton ngay-an mga single mom? Kumusta na? Mga single mom, ha? Huwag niyo nga ano-anuhin dahil magaganda yan, di ba? Di ba, madam? Mga single mom, masarap magmahal yan. Pag mga single mom, single dad. Oo, di ba? Kumusta na aton mga, ano, aton team paracetamol, kumusta na? An president, hi Eping. Yan, kumusta liwat hi kuan? Hi Maki D, hain na hi Maki D? Oo, maupay nga gab-i, Maki D. Inggana, hi para si man la iton ada. Gerardo Camposano, Tanyo is watching. Makusog awas, tubig balay. Atunga, District 4, Kap. Nasiring hi JR Camposano, mamay, makusog it tubig ha ira. Iton Barangay Maliwaliw gud la, ano, iton Barangay Abaca, waray. Kagawad Hilrael. Oy, ini Kagawad Hilrael, driver ini ni Speaker Martin Romualdez. Oo. Idol, ano it imo topic yana ta waray kanina? Kanina ka pa nasiring, aba, ano ba ito? Okay la kuno, Captain, Captain. Oo. Naawas la didi ha am, kaagahon la pirmi la ako piraw paghinulat hit awas, o gidaw ta waray liwat. Nasiring hiya, hi Kagawad Hilrael. Ay, ano daw la, ano? Kay dako pa it ginlalakatan hiton awas hit tubig kay mo, matikang pa didi ha Kaluktukan. Tikang nga, di, tikang ba iton source? Maagi pa Hitumnog, maagi pa Kapulhan, maagi pa ha Kandinga, maagi pa Sawang, maagi pa didi San Benito, maagi pa ha, di pa ba, sa mga daha, ha Barangay Abaca, damo it inaagian nga barangay. Haros kuno makabuho balde, Kap, iton dida District 4. Ta waray ba? Makusog-kusog nga, ano, JR Camposano. Ada kay iton iba liwat nagamit liwat hin ano ini. Hin, ano iton, iton tawag iton nga makina nga para kumusog iton awas. Aray, Ginoo. Alright, 52 minutos na an nakalabay han alas 8. Dinhi la gihapon an aton talamdan. Night Express, inform the people. Ada gihapon ni Kapitana. Ako, sus. Baga, makatul na, butol, ano? Makatul nga it daw-daw udog, di la kamo maaram. Ay, Ginoo. Ada kay, gaano man kita kay amo man ita trabaho. Katuyo man la liwat ha ak, ano. Hey! Hula, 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 hu! Didi gihap ha Buntay, waray pa gihap awas, nasiring hi Richelle Fernandez. Badaw. Iton sulod iton akon black box. Nagamit ini, ginagamit ini iton mga maghusay, mga gwapo. Pero ako, diri ako ini nagamit. Oh, diri ako ini nagamit. 100 pesos an ipanahatag han Annabelle Travel and Tours. O, pinaagi kan Ma'am Annabelle Creo. Yes, yes, you. Ta waray ha Buntay. Kun ano kamo nakakapanhugas nida, Ma'am Richelle Fernandez, iton iyo mga pinggan. Ang iton iba nga mga hinuhugasan. Talya mo ni Antonio. Ano man ini? Go. Ay, san-o kamo lumakat, nagamit kamo ini? Pants, nasiring hi Anel Rey Bustamante. Nagamit kamo ini, make up, make up, make. Wig, nasiring hi Jaime Camposano Esperon. RDL, nasiring hi Merita Galan. Gladys Nicolas Buliser, naghining-hining. Ay, Teacher Gladys. Wig, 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 nasiring hi Jaime. Idol, sunod kami, makidi manatag price. Balitaw gad. Wig, Esquinol cleanser, hi Lynn Aurelio cleanser, perfume, Richelle, sudlay, nasiring hi Ton Sky, Ton Sky, sudlay. Richelle, sunblock, Licarding, lotion, para si tawas, toothbrush, nasiring hi Lynn, gid daw. Di na makaghugas hit kamote an mga madi. Nasiring hi Inodto. Wig, nasiring hi Jaime, ako diri kini nagamit, ha? Adi gihapon, ay, mga perfume, nasiring, oy, nasiring hi Ma'am Annabel Crayon, tag-iya, kami niya na nahatag iton papremyo, baga, nabulig liya kay naririsyohan la. Bicarding shampoo. Oo, nalakat ngani kamo, nagamit kamo hini. Ha? San-o ka ngani, san-o na ka na nahigda, nagamit ka hini. Eh, para maupay iton mag-haplos ni mister. Pero, oo, ini, pero ako, diri kini nagamit. Whitening lotion. Diri nga diri gud na kini nagamit. Ha? Amo ta akon tipayo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop. Ha? Wala na, stop na. Likas papaya. Pero ako di nagamit ini, ha? Oo. Oy, iton, ano, nasiring an admin, kinahanglan kon ikaw it magdaog, diri ba ma-account na ngani kuno troll account, diri kuno pwede, kinahanglan tinuod nga ngaran. Oo, ha? Oo. Ito nimo gagamiton. Kay ginkikinahanglan iton para iton aton mga nag-sponsor, mabaroan kon hin-o iton ngaran. Okay? Foundation kuno pa, nasiring hi Merida Galan. Madiri ngani tunay nimo nga ngaran, oo, diri nga haw baga makukuan. Ngan inin, diri mo, diri gud, kuan, familiar iton anchorman, sugad ako, diri namon ginkukuan iton. Oo. Iyon, oo. Okay. 100 pesos an ipanahatag ni, pabati anay Taxi Sir Geraldine Camposano. Birthday niya yana. Ay, happy, happy birthday, Ma'am Geraldine Camposano. Oh, may you have many, many more birthdays to come. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Okay. Adi man, ha? An sulod an akon black box. Adi man. Whoop. Sudlay. Diri ako nagamit, di ba? Amo na sun ngayo kanina. Diri ako nagamit. Sudlay iton baton. Okay? So, kitaon naton kon hin-o nagdaog. Ha? Sige daw. Taon naton. Ha? Sudlay, ha? Sudlay. Oo. Yup. Kitaon, kits. Kitaon naton, ha? Kon hin-o ba an nagdaog? Oo, an hula, ha? Sudlay. Ay, oo. An una nga nakabaton, ha? Hi Tonski. Pero diri ko ini nga troll account, diri ko gud familiar. So, I'm very sorry. Tonski, diri ka pwede. Sorry la, ha, Tonski, ha. Sorry la. Peace. Pero na ikaduha nga nakabaton, hi Richelle Giban. So, amo iton aton matatagan iton papremyo, hi Richelle Giban. O, kay ano na sinunod ha iya pakabaton hin sudlay. Okay, so I'm very sorry, Tonski. Oo. Oo. Okay, and once again, happy, happy birthday to Geraldine Camposano, a good friend of mine. Okay. Katropa ko ini adto, hi Geraldine. Okay, thank you so much. And this is Captain Air saying thank you for having been with us. See you again tomorrow, same time, same destination. And always remember, prayer is the key of the day and the security of the night. God bless. I love you all. Okay, so mga, saan mapupunta? Kay Richelle? Okay, okay. So, Richelle Giban, please send me your GCash number. Okay. Thank you. Bye-bye. And see you again tomorrow. Same time, same destination. All right. Ngan, once again, kan Richelle Giban, please send me your GCash number. Ayaw na pagpaabuta, ha? Thank you daw. Iyo pa la nabatian an programa, Night Express, Inform the People. Tubtob ha sunod, kaupod la gihapon an iyo kaugo, Captain AR. Okay, bye-bye. See you tomorrow. Balod ta an Dagami, kay Dagamin-on kita. Ngan karasa pamation, Dagamin-on ako, disiplinado. Bye-bye. See you tomorrow.